Usuario di 24ora.com, nos ta na exactamente Santa Marta 3A. E caminda cu bo ta mira aki ta un sacrificio. E ciudadanonan ta pidi auxilio na DOW. Di con nos ta mira con den mal estado e caminda aki ta y nan tin cu transporta nan famia y nan auto sigur sigur riba e caminda aki cu nos ta wak ya caba den su estado ta deplorabel. Imagina bo ora awa cuminsa yobe, con e lo bira. E ciudadanonan di Santa Marta ta pidiendo auxilio, a comunica cu nos di 24 ora pa please mande voz pa yega na DOW y pa nan por mira e situacion cu nan ta topa cune tur dia. Manera bo ta mira, ta dificil pa bo core caminda aki, pasa riba caminda aki, cu bo auto no ta wordo maltrata. Hopi di nan ta bisa cu ta dor esey nan ta paga belasting di motor, pa nan tin un caminda decente unda nan auto no por wordo daña. A raporta pa su amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di camara nos Diego Lugo. Nos ta e prome den noticia.